¿Cómo están viendo esta nueva manera de transmisión? ¿Sí les está Arroba gustando? yo soy guión bajo Rojas dice, Juan con el debido respeto suenan unos ronquidos. Sí, es mi perrito, es mi perrito. Les digo, es la Hachi, miren, déjenlo pongo. Ahí está, mira. Y de hecho sí le dije que se saliera, pero no me hizo caso, entonces se quedó en el stream. Entonces si escuchan ronquidos, básicamente es mi perro. Se llama Hachi, ya tiene 13 años y es media terca, la verdad.